Amboa sawa botiana manfe na tena okampo abasengeli bandolo bailimba dikalo ya loba bedi abinyo bese lokotome bosoba jenela nyulikung la dikalo TV. Mboa loba bedi na sangwa onyamboa wonja muna loba bedi tete pi sandumba kinyamaso. Jongola bambambe di matube udalunge ba masoma owa bunyaba bwam. Mboa nyobo nde bobasu banongonde betemedi babosom. Banjaso olinge ya bisoe, banjaso okaye bisoe. Kiele dibusi di koke namo kolondo dasu esoise di kolo sona ewe. Ewe ngasu e masuya sonde wae. Mboa bonadi bonsonin esibi omboko mwa esoa onyola bwambwa banabao. Banja olingi ya mo kenjo mawe dolie. Banja okaye mo ke mukama omuteme. Njika mane ya ombusao obamba suele mo na bonbwemba. Dibote soka ba diwinge pesanja. Masao na tebuloba ke mane ya masuma matomba. Onin ponda wenge nyenya bedinge lalipe umba sama. Mama ni amene le isele ekwema tete nyunguna ya bane bedinge umundi mwese. Disi nongo ponda topo obeise babona moa sango jania umongelende nanje unyola bonadi bonge mo asango jania wabula nende ngudango njikambadi osuele bonadi bonge ambo sawa abana basawa mulata konde mwe ubiyonge ya jongise. Disi dimbe ya sonanje mabolane ndaba uba pende mabolane ndaba ilela. Mulatako na ndola mbale nde bamende tese eduma etum na mboasu. Dibole sone amapula songwasu. Wasenga sonde na dibole sone mboasu nyendenika. Dibole sone mo amabole nde bebi sojanea. Sungwa breti na dibonde la mau bamatimbise biso ba wo sepo yena nyima pope osase babo. Mboa loba bedi enumsele ye bedi na mo ikwala na kem. Mboa loba bedi ikwadi na kem. Loba bedi oboso, loba bedi omlema. Mboa sawanye senaba mulata ko matinini.